Tes. Tes. Shalom. Hupangi dohami dohot hormat tuhita sude. Asa denggama tapake maskertai saliling madohoti parminggonon. Horas madihita saluhutna ruas nihuria ni tuhata nahina holongan. Namar sadani roha dohita muse sadarion. Di minggu kuasimo do geniti. Lapatanna songo poso-poso nai baru tubuh. Didok di sada Petrus 2 ayat 2. Songo poso-poso nai baru tubuh. Kuasan mahamu disusu natama naso marlauk. Asalam magodang hamu horhonon nii bahen haluaun. Hupuji hami maho ale Tuhan silehon hangoluan nama noktong dihami natinopam. Iko say hari kotonon nama pajongjong parsauran namar si halongonan. Ay ikon saroha jala sauluan akan naporsiai diadopan ni tuhata. Tapuji matuhata tay dehon asin rohana dohot habasaron nai. Martang yang mahita di bagasat rohat tabi.
Amin. Merede mahita sia buku ede nomor 10 sada ayat 2 dohot 4. 1 4. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanon. Amin. Hisapan mahamu songo poso-poso na baru tubui, di sudena denggan na semangasi, asalam gadda hamu marhite siani, molotung nunga di daihamu, basar ni Tuhani, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
mahita. Ale Tuhan debata para sirohana sumurung, didok hatamdo, ikom manaon hami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus, asarap hami dohot ibana Tuhan sangapon, say parrohai mahami, asauduk hami tulomoni roham, jalahot hami dihaporsyaon nature, asa totong makirim dihaheheon, dohot dihasangapos sogo silihonomu tu akan naporsya diho. Amin. Tatangihon ma patit ni debata di minggu kuasi modo giti sedarion ima natar surat di pangukaput tolu ayat 10 sada magi rama auro tiop manadiho unang adong membuat tupalmi atong rak mangidogogo mahita siat Tuhan debata ale Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon nahobar tupatikmi. Amin. Tatopotima dosa tanah godangi tua dopan ni debata martang yang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami roh tujolom. Huhilalahami rikot doa sini roham disaluhut hami pardosa.
Ale Tuhan debata amanami, tuho dohami marhaporusan, sai asi maroham marida hami. Tung jot-jot dodang huhalongi hami ho, nang dongan nami pe, dang doson diri nami hubahen hami. Sai tarida dope di parsaoran nami, akan nahurang denggan, gabedang tubuh holong namasiha holongan dihami. Sai pauba maroha dohot pangalahon nami nasotama. Alani ido ubahen nahu paserep hami diri nami sadarion di jolom, jalahu parhatopot hami, tung najot-jot do hami manibil sian akadalamu nabadia, songo biru-biru nalilu, sayunang pabali hami sia jolom alani dosa nami aidang dihalomon roham, hamatean niak kapardosa, alai hamubau ni roham, alai hamubau ni rohana dolo meni roham, asa mangulu. Ale Tuhan nami, para si rohana sumurung, tung najot-jot dohami mangalaosi hatam, jala saihu ulahon hami hobar tugogo dohot pikiran nami sandiri. Hape ikon dosongon poso-poso na ibaru tubuh hami, namar si gatung holan tuho, ayaho sambing dohangoluan nami. Sai pauba maroha nami, jala sai paopun marimasmu midahami be. Sesa masaluhut hageduhon nami, dohot pangaleson nami, marhite-hite pangulu nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus, sai pahotma asni roham dihami marhite-hite panindangion, dohot hagogon nito di parbadia, asa tarapol situtu rohanami majauho, asa patun, tigor jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di guarmu nabadia. Amen. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sisani dosata. Musat pihak kadolok, jalahumutal akarobean, alai anggo para sini rohokku, nasotu pamusat sian ho, jalapadan ni hadameokku, nasotu pahumordit, ninna jahoba siasiho, hasangapon madi debatana digijang. Amin. Yesus hari kami
hatani debata turput di minggu kuasimo dogeniti sadarion tersurat di poda 17 mamuka sian ayat 17 sahatu 20 manangise na totong marholong ni roha ima ale-ale alai tertuluk di hagugo tape yang godongan situtu Jol mana hurang roha do manang ise na girgir martopap tangan lao mangkakum donganna. Makaholongi dosa do manangise na makaholongi pargulutan. Halak na patibo pituna mangalului hamagoan. Dang tagamon dapotan tua manang ise na geduk maroha. Jala halak pardila gete-gete madabu tu bagasan jaya. Ido sahatna martua do akan natu mangihon hatani debata jala na peopsa. Amin. Tidakon ma hapor siyaw tay, songon na hinatidakon ni dongat tas hapor siyaw di sadok portibion, rap mahitamadok. Au por siya di debata Jehova, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumapalangit do tano. Au por siya di Jesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasadai, ima na tinubon si Maria, nagabe-gabe siya ton di parbadia andorong suabuhan. Ido tuata na tumaw na bernit di panguman ni Silatus nama teterpajal lebana di hau pinat silang na tuat tu banatoru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hundul tu siamun di debata Jehova amanai pargogo na suatu dosani di simay bana pe mamulak sugot tu tanoon manguhumi halak na mangulu do na mate au porsea dito di parbadia jaladong sadahuria na badia huria topan na alak Kristen akan na badia do diasaan ni dosa do dihatay na mandok mulak mangulu sugot daging ni halak na mate
dohot dihangoluan nasora sudah. Amin. Titing dihita di bagasa mingguon, Minggu tanggal 11 April 2021. Pinabotoho tu sudah ruas nihuria saleleng masa pandemi COVID-19 titing dan pola di jauh sudi. Napaduahon pensiun hasit tuaon. Di hari Minggu tanggal 10 April 2021 di parmingguan pukul 30 WIB di Patu Pahuriat tado acara paborhaton mamongoti pensiun sian hasit tuaon. Ima amata situa rusben sidauruk ala diari tanggal 30 Maret 21 nunga gonop umur nasida onop 5 tahun. Mardo mutusi di Patu Pahuriat tado papungu peliat tujolo di tolu parminggoni songot tadalas di rohata di pakobasion nasida salelengon. Napatuluhon sumbangan solidaritas ilu manetek. Pinabotohot tu sudah ruas ni huria di hari Minggu sadereo tanggal 11 April 2021 di Patu Pahuriat tado papungu sumbangan solidaritas ilu manetek tu keluarga almarhum mangasi pajetan sian sektor sada tapasaha mayanong dung sidung jamita di jolo ni pitu ni gerejaon tapasaha may anong di bagasan roha na tulus na paupaton mga puli sadarion Minggu tanggal 11 April 2021 pukul 12 WIB di Patu Pahuriat tado Pangapulion tersurat di titing nang tercetak almarhum mangasi pajetan na sebenarnya keluarga almarhum Marlin Siagian di sektor tolu na niuluhon ni padita SH Tumanggor mardomu ala situasi PSBB doho PPKM alani holasian sektor nama dohoti acarai ima parhalado sektor koordinator sektor sahalak sia tim sosial dohot sahalak sia tim sending palimahon pelian pertanyaan online pinabotohot tu sudah ruas mamuka sian mingguon tapasahat ma pelian pertanyaan sektor online di bagas tabe ima nani dohoti pertanyaan sektor online ganu paria Kamis pukul 10 WIB tapasahat ma peliani tu parhalado sektor tabe manang di pasahat tu kantor gereja titik konon ma peliani ganu pari Minggu jala di papungu ma hobar tu sektor nabe nasopola di suraton goar per rumah tangga paunopon soso pahobarhon inganan tu sektor di sosoho tu sudah ruas ni huria asa di pahobar ma inganat bagas nabe tu sektor na adong di inganat tai asa unang adong beruas ni huria na sohobar inganan ni bagas na tu sektor na mardo mutusi pinangido ma tu parhalado sektor na be asa disosoi akaruas pahobarhon inganan bagas na tu sektor na adong disi songonima buah-buah dihita.
dame di debatana sumurung sian salut na roha, ima mangaramoti ate-ate do pikiramu nabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hatan di bata, nanay mama kuling hita di minggutta sadaron, imana tersurat di ulan Apostel Paulus, bidu 4, mamukamay sian ayat 32, sahatu 37. Ulan Apostel bidu 4, mamukamay sian ayat 32, satu 37, songonom madiru isi takasma ta payut ihud. Alai saroha sauluado akan naporsea nasapungwani, jalandang adong nanggosada sian akka paradongan namadok hapujungan na artanai, hato paddoi disalut na dietong. Jadi marhagogon si tutuma aka aposteli maka tidakkon haheyon ni Tuhan Yesusi. Jalatung lomo si tutudo rohani hala mida sude nasida. Aindang adong manang ise nasida hurangan. Ai ia adong pe sian nasida parhauma manang parjabu digadi sidoi. Dungi dibuan ma tuhorni na ginadis nai. Dipiakkon mai tujulu ni aka apostel. Dungi disagihon nasida mai tu aka nahurangan. Jadi adong ma sahala lepi sian pulo Kipros. Ima si Joseph na ginuar ni aka apostel si Barabas madok anak ni pangapulon. Di gadis mahaumana, di gadis mahauma gulatna, dibuan ma hepengi, laos dipiakkon ma tujulu ni aka aposteli. Ido sahatna, topik ni jamita, di bagasan minggutta sadar ima, pajongjong parsoran nama si haholongan. Pajongjong parsoran nama si haholongan. Atau dalam bahasa Indonesia dikatakan membangun persekutuan yang saling mengasihi. Di tadong sa persian di bagasan guar ni Tuhata Yesus Kristus, molo tajahado di latar belakang ni na parjolo, huria na parjolo, dung haroro ni tod di porbadia, masih takasdo sejarah perdalanan huria, jala masih takasdo keseriusan manang parsitutuan ni ruas di huria, dung taruli dasida di baritanuli, na pinasahan ni Apostel Paulus. Di dia may hamua kamang do kainang. Di keserusan dohot ni semangat, dohot ni na marsiadu, laho patupa aka ulan nadenggan. Ima hasadon nasida laho manupahi aka napatut situpahan. Kebersamaan nasida laho mengurupi akan dapatut si urupon. Dan adong rupani sesama nasida nama dok bahwa apa yang ada bagi mereka itu adalah mereka yakini yang bersumber dari Tuhan dan bukan ada perkataan yang mengatakan bahwa itu adalah hartaku dan itu adalah yang kukerjakan. Alai sian segi pengakuan nasida bahwa semuanya ini adalah pemberian dari Tuhan dan semuanya ini adalah milik kita bersama. Rap makala semahita akka pasu-pasu nong tajaloon.
rap makalas semahita laho merpasaulihon akka pasu-pasu manang akka sinamot arta nadong hujalohami. Mereka sama-sama memiliki. Dan tidak pernah ada perkataan yang mengklaim ini adalah hasil kerja saya dan inilah kehebatan saya dan inilah bagian saya. Jadi nasida madok di si ima rap marna punahon do nasida. Meragam do latar belakang nasida di hati hai alai kebersamaan ini betul-betul do didasori marhite holong nasian Tuhatta. Kasih yang bersumber dari Tuhan. Itulah yang mendasari sehingga mereka betul-betul mengatakan bahwa ini adalah milik kita bersama. Ini adalah punya kita bersama. Jadi memang luar biasa do semangat hagogon huaso ni hata di debata. Marhite dung rotot di porbadia lah mama kulingi ruas ni huria. Gabi adong ma sian kredo pengokon nasida bahwa masyarakat di sekitar mereka yang memang serba kekurangan, tetapi sebagai orang percaya mereka sangat bertanggung jawab untuk membutuhi. Mereka sangat berkewajiban untuk memenuhi kebutuhan saudara-saudara mereka sekitar. Dan tanggung jawab mereka adalah mereka memberi. Sehingga tidak ada lagi jurang pemisah. Tidak ada lagi gap di antara sama mereka. Yang kaya tetap yang kaya, yang miskin tetap yang miskin. Tetapi oleh karena kebersamaan, karena kasih yang berasal dari Tuhan, itulah yang senantiasa bekerja dalam kehidupan mereka. Sehingga mereka sangat berhutang dan juga mereka sangat antusias memberikan sesuatu yang terbaik bagi sesama mereka. Jadi jurang pemisah itu telah hilang, telah dihancurkan oleh karena kuasa Tuhan yang mengeluarkan ego-ego manusia, ego-ego pribadi mereka, sehingga mereka betul-betul apa yang dirasakan oleh masyarakat sekitar, apa pergumulan yang dialami oleh masyarakat sekitar, saudara-saudara mereka, mereka juga ikut merasakan, sehingga mereka mau berbagi. Dan mereka menjadi penopang bagi orang-orang yang patut ditopang. Ima hamua kamang dokainang, namasa na parjolo di huria na parjolo dung roto di porbadia. Kuasa Tuhan mengetuk hati mereka. Kuasa Tuhan mengetuk hati sanubari mereka sehingga mereka tergerak untuk saling memberi, untuk saling menolong dan saling menopang. Topik nakini ima pajong-jong parsoran na masih hahologan atau membangun persekutuan yang saling mengasihi. Jadi mereka adalah betul-betul digerakkan oleh Roh Kudus. Dan pemberian mereka itu adalah memang betul-betul didorong oleh karena ada rasa untuk memberi dan rasa untuk sebagaimana telah mereka dapatkan bagaimana Tuhan dengan mencurahkan seluruh kehidupannya, mengorbankan dirinya. Ketika Yesus mati, itu adalah suatu pengorbanan. Yesus sendiri telah mengorbankan dirinya. Yesus sendiri telah memberikan seluruh hidupnya untuk keselamatan umat manusia. Yang pertama sekali Allah telah memberi sesuatu yang lebih baik. Yang pertama sekali Yesus telah melakukan yang paling utama. Kenapa toh juga kita
harus merasa berat. Kalau sudah Yesus yang paling utama telah mendahulukan sesuatu yang lebih baik, pengorbanan yang tidak bisa dibeli oleh uang, maka untuk itu Bapak Ibu tidak ada alasan untuk bagi kita untuk tidak mau berbagi, untuk mau membagi kasih yang dari kita. Imada parjolo hamua kamang no kainang, parsitutuon nasida laho manupahi. Ido memang boleh nunga saur jalasuan hatani debata tu bagasan rohata tu ate-ateta. Boleh nunga tubuh hatani debata tu bagasan rohan ng ate-ateta. Danga dong be nagay mangabati hita. Nagay pula iburat rohata laho membagi holong, mau berbagi kepada yang patut berbagi, yang kita bantu. Jangan dong be. Ala dunga perjolo tu hatai. Mereka mau menjual hartanya. Menjual rumah. Dan itu diberikan kepada rasul-rasul. Jadi mangolo do hamua kamang do kainang diakonia. Mangolo do hamua kamang do kainang tolu hataran huria nasitong. Huria na mangolo parjolo ima marturia koinonia do diakonia. Ati perupani khobar dia turata koinonia marturia do diakonia. Mari kita sorhata di bata, dipakulungi ruas di huria, jalan marsi tutu, akka apostel di, alam yang tugas tanggung jawab ni aposteli ima bohado, mari memehon hata di bata tu akka ruas di huria, nang sikap akka persidauan, nagabe olo berbagi, nagabe olo mersagi akka pasu-pasu nadong di bana. 3 akka perang-perang naka tokoh-tokoh ni dung harun to dipurbadia hati hai jala oholo pola satu nama gadis jabu pola satu nama gadis akka haumana laho si bainunna tu akka na patut si urupon. Dia lapatan na HP tugas nasida do. Nasida juga sangat bertanggung jawab. Mereka juga sangat bertanggung jawab terhadap sekitar. Untuk saling menopang. Aidang adong tutu lapatan na molutungpe sikop dihita akka sinamot akka arta. HP molo hombar jabuta nongga pala sakilo boras pe has bertuduk ngoluna hita maro olop berguni halak pe taksuman ay tay boto do has bertuduk anggo hamu di Jakarta ora dangi boto hamu teh lahir di Jakarta anggo hami di Buna Pasogit boto hami do di lo mandugot lo butarimay rebu Kamis ngulu na rebu Kamis di sidiula basugut ngahabis ano sore ngahabis be nanyalang. Tapi bagaimana perasaan kita, sikap kita terhadap sekitar? Mulu marabeho-beho pe bagasta. Atau kita menutup pintu. Do kalana asing. Atau kita punya alasan. Do kalana asing kan meragam alasan ijolma. Manusia punya alasan untuk tidak sebenarnya untuk tidak mau memberi.
dangolo nagaibe adong roha namar panarihon. Punya alasan. Macam alasan na. Ima dah sifat ulun nami. Ima dah ay datuari puang hukirim 5 juta kada dada kison nina. Ay ima dah datuari hami marpesta. So binoto be nina kan. Si dalian na do asa unang asa dangolo mangalean. Jadi hidup di hita. HP huri na perjoro dak songo ni terus memang bertanggung jawab do nasida. Mereka juga sangat malu. Ala bibang nung ngasuan hati na bata na mau kulin nasida atong tugas tado hamu kamang do kainang na berlomba-lomba nasida. Mereka berlomba-lomba untuk senantiasa mau dipakai oleh Tuhan. Di Galata piro teh. Galata 6 do ayat 2. Ayat di sini. Ido nang teh, tengok deui. Ai dak kinata tong lupa hitakan sifat ulot tak. Sifat ulot tak dak sanga be kan ido nang. Songona hia sadahala padita nang matua. Hulun jebu huriyai. Hulun jebu tungkan baru padita dukun mak. Ai hamua kamang do kainang buka hamujo di Matius 30 ayat sadainina. Ay daga dong amang di Matius 30. Ay hidup lalu dong nina. Ay dia biasa hanga pikiran muna tu si, to ada karo do hamu nina. Tak sanga betul. Jadi dah kini dok di Matius di Galatia 6 ayat 2. Masih rupa hamu mamorsan aka nadok doi. Saling menopang, saling membantu. Molo dulu habui, dok mesti dipatulis terus kelanjutan nah. Tentu kan namolon patik do. Mulu taulai tidak semai mangulahon patik. Jadi mulu surung do parbué na tahula. Nungan martu hak kita nuangon. 30 tahun mahuriata. Dangan do rupa dengan parbué. Bah jadi buhal do horo ni kan. Sudah boy do honot tahdu di Tuhani. Bayi madah asal dia ke perhalo do so tikos dia tahu dinda. Dang boy tamar sida liya di si. Romo se ke perhalado. Itu oleh mak ana sono lor si buse banangi hon ina buse. Lepas tanggung jawab. Jadi sor pani dang bor pani lepas tanggung jawab. Semua kita bertanggung jawab, berpartisipasi. Ai sogot di ari paruman ni dohonon na do. Ho abang. Tugas sudah tiki. Buhado. Ho sikok do basa-basa. Adong do roh hamar palariko. Sugurun na dutong. Lapatan kita akan memberi bertanggung jawab itu Tuhan ni. Alido asa habu kamang do kainang naneng do hori terpukon tu hita buhado hita nuaing. Asa adong rohan namar panarihon. Asa adong rohan namasirupan yang didasari dengan memang hati sanubari, betul-betul tulus dan ikhlas tanpa ada paksaan. Tanpa ada paksaan. Memberi itu tanpa ada paksaan. Tanpa ada embel-embel. Ima tugas ta. Ba ima tugas ni huria.
Mulut begitu orang-orang ni purus. Nadir Sabtui. Kan? Ay orang-orang berhorun naik. Berakinata. Masa COVID. Dana pensiun. Menunggak. Itu Kementerian Keuangan. Nah, tunga dong malah kita doang, apa jabat asa gadong keringanan, mencicili, akhirnya dipesingot oleh pemerintah. Dohot para belajar nasida pe hosa-hosa nasida sadu doang. Itu terasa sekali. Hidup nasida tersardo HKP Nabuluni, dia do HKP Nabuluni. Masa gempa, dia tuh ada gempa. NTT kan? Dangar udah pernah boy tepat nih HKP lah tu si. Dok sudah. HP dison. Disusui hita pajongjong parsaran nama si haholongan. Asa dohon hamba kamang dokai na taru dari pensiun sotung tado rupanya gabi HKP mengelolai daw. Kementerian Keuangan do mengelolai. Jadi ada hak ni HKP mau buati. Ala itu tu adong ma rekomendasi HKP. Lak matur-tur ni dagang mau buatin HKP. Ido artinya MOU di tegorna. Ah, ima. Jadi itu sih di pasate. Jadi haduan akan sida pensiun akan manggarawang pensiun nak bayi mamajalo. Roma sian pusat, mana patut Roma Menteri Keuangan kan Departemen Keuangan Republik Indonesia. Bayi mai kiri mai. Akan so hia manggar dana pensiun nak gigi jari ma. Mamuhung. Dungi baru dungut ma inat tanah. Asa padi terhonin nak dangai koto natiki baromai bai hodo di hodo hepeng aliso itu sih hopeng elolak ni nama usek ya itu surima kan? Jadi itulah batatagyak marupani kan asa ulang kolan beritana HKP Nabuluni ni tu PGIP menunggak. HP do hormat, HKP do terbesar. Jadi mulai tema di Tuhatta, memang itu sudah dikontra oleh Eporus yang mengatakan ketika Eporus datang, memang ido salilengotongkan muluro Eporus berhui-hui sudah, memang hoa mang si dulu 1000. Oda bah do Eporus sonam indak. Baju tu pak wote. Kadi udah selain dengon. Bah, homo juneng amang hasibuan. Takas dodo howang nih dipanggar bahasa hasibuan kan. Nakok mau se. Roy purus dina. Ima to. Jadi itu telah dibertahkan oleh Porus. Betul mah akan langsung ni Porus. Perjulut ki gehemsihan. Molo gehemsihan tong kan banenget do makatai. Moloro kunjungan. Dak poli pabua. Asa udang gebe mari pipuru dak kasabutan ni. Kan idonai. Baru Dr. SAE anggo itong sung tentara di. Dangaro gilen pai do pani meringkuk do bolo modong asing-asing padita. Ba, mulate mak dikembalikan kembali Dr. Robin Butar-Butar. Dang di Papua Japiga, dang di Papua tu di mana modom. Nyata di Papua dia sudah membuat yang DKI. Itu telah terjawab. Borhat mana Nabi Kuda Salpu, La Tuduri, Turiau.
Baru para sesikat, biasalah. Homa sedang ke 1 juta, homa sedang ke 1 juta, homa sedang 1 juta ini nak. Satu pigol de porus. Preses nami, dan satu tu distrik Riau, gabe tu ahamau ni nak. Tu tergamba maau marjamita ni nak. Lapatan na, ya memang integritas itu harus dikembalikan setong na memang. Akhirnya asaboy dipercaya oleh ruas. Kali itu lah. Anak pada kedua tu padita termasuk tentang ibu itu dia pada urus modem. Dah kinata tungtan sotong gabel rosong siliko deus boreng-borengin. Ya tahulah. Jaradak pola rupanya mula ibana. Ya, ada lele pusat dah bahasa lima, SPJ na. Kan ilo naik dak polar pada gabe adong ijalo nor pada songon na nasomal. Nian record dunia hepeng ate. Ya, record dunia hepeng nian ate. Ambang. Ya, ternyata begitu. Alido asa habu kamang dokaidang buhado sikap ni hita lapatan adong ma rasa kebersamaan ni tanggung jawab ni ruas di huria. Ada sikap tanggung jawab ruas di huria, mau memberikan sesuatu. Sogonon rupani marsitutu. Jadi berlomba-lomba. Alai noang buah horon teh, kan? Ai buah horon perita tu banggor. Ai lau mangurupi pai banang garo kopit. Gebe suni matongkan molo songonido alus bai ba perang boy be mandok sido horon. Hohom na mai ba. Ai malok kon kopit kan iro nang. Ada kinata ai ko kopit tope pa jupang perang na boy. Lama jupang jauh situ pe perang baradi atek nai tolak do kan iro nang. Saya pak sahurun diri dah serok ngai boto kopit. Dok menjauh ruas si petong dang boy be bang barani betong kan. Dang na pula dia untuk bertamu saja. Jadi memang hinor hani kopiton memang gabela suwoi be ulahon manang song dia. Alai hama kamang do kainang dang naga besida lia ni alasan alni kopit gabe sudat patu pahon aka nauli aka denggan. Atau kalau dido wahado kita membangun persekutuan yang saling mengasihi. Mari kita bangun. Mari kita sama-sama menyatakan bahwa kebersamaan itu adalah saling menutupi dan saling melengkapi. Kebersamaan itu ditandai dengan kepedulian dan mau berbagi. Songona diulani huriana parjolo. Ya. Tanda mereka yang sehati, sepikir dan sejiwa itu adalah tidak seorang pun berkata bahwa sesuatu dari kepunyaannya adalah miliknya sendiri, tetapi segala sesuatu adalah menjadi kepunyaan bersama. Itulah yang terjadi. Uhado mampu dapat hita hamua kamang do kainang mengatakan ini adalah pemberian Tuhan, ini saya dapatkan dari Tuhan. Kalau orang-orang yang mampu berkata ini adalah milik Tuhan, inilah pemberian Tuhan, inilah titipan Tuhan, maka kita pasti tidak akan dengan berat hati memberi. Ulu mahita gabe rade manupahi. Alemul tador pani ini kerja keras saya, Bang Goitong pasti do hitung-hitungan. Sadia ma lehonokku. Sedia ma biar nami. Ujung-ujungna pilihan perupani ba marpepeng ma pilihan. Dan ada pertumbuhan. Buasa dari masa ke masa hotma 2000. Nah sodong do rupani gabe uang 1000 bayi ma beronna. Itu kalau memang kita berpikir secara logika, ini adalah kerja keras saya, inilah memang hasil dari prestasi saya, bamolma, hitung-hitungan dan sebagainya. Debata
dakiar penihitung-hitungan marsileon-lehon. Tidak pernah. Tuhan tidak akan pernah secara matematika memberi, tidak pernah. Kalau memang sudah dimulai oleh Tuhan sendiri, lalu siapa yang bisa lagi memberi dengan berat hati? Peduli, Yesus telah lebih peduli dari kita. Maka itu mari kita peduli. Tanpa harus ada imbalan dan lain sebagainya. Atau tadan huria, ruas di huria nama ngulu, nama todi, nama kagulu hata di debata. Atau suanma, dame holong ni roha. Ala perjolo di bata, atau gebe marutang mahita, laho manupahi akan apa situ pahota. Berbahagialah orang yang memberi. Karena apa yang kau berikan itu kepada orang yang hina, kepada siapapun itu, sama halnya engkau telah memberikan kepada Tuhan. Itulah anggap sebagai najar yang senantiasa tetap memberi. Jangan pernah merasa bosan. Jangan pernah berkata holan au. Jangan hitung apa yang telah kau berikan. Tetapi senantiasa berkesinambungan. Karena Tuhan tidak akan pernah berhenti satu detik pun berkatnya kepada kita. Amin. Mulai hati Tuhan. Di pakuling hodo hami marhiti hatam. Jaladunga suan hatami. Atong todimi mamangguhi. Asa marhiti diocar hami. Nalaho radi mangrupi napatut sirupon. Ido tada ngulu na hana porsea. Ido tada ni ngulu na mangrudi pati ni Kristus. Molo radi hami mangurupi. Molo olah kami mangurupi akan apa tu serupon, tudas semali Tuhan, natu hodoi hu pasatami. Atong berhati maruas di huria, asa marsi beta-beta nasida, asa berlomba-lomba desida untuk berbuat sesuatu. Sebab itulah tandanya mereka sudah menerima, mendapat firman Tuhan yang luar biasa menggerakkan untuk saling menopang dan mau mengasihi sesama. Sebagaimana kasih-Mu yang telah Engkau berikan tanpa pamrih, tanpa hitung-hitungan. Tetapi didasari oleh kasih sehingga kami mendapat kemurahan, keselamatan, sukacita, dan berkat yang berkelimpahan. Atau tidak bulak kabila Tuhan, hupasatai matuho, asahoma mangaramoti, memberhati kami di bagasan dame, di bagasan lasroha. Sesa dosa nami oleh Tuhan. Nang sogoni akar wasduhriam. Menurut kadang di pesan parasahiton, pasu-pasu akaubat, pasu-pasu kali konsumsi nasida, dokter nang pelitun pasu-pasu. Akan marsak ho oleh Tuhan nai pangapudi. Mari kita namu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Adrong sumber ditanon, tapung pilih mahita pilan sada A, sada B, do pil paduahon, alai dong si dong anon, las igon mahita, ima manupahi, patupa, pelata, tu ilumanetek, tu aka ruas ni huria, akada marsi taonon, ima tada ni turu berduka citata. Laho mangrupi ima di keluarga memang pajetan dohot di sektor sada. Mari dahita. Poketikim sonori daputun matuhani las marohan sinolion ingon jepe ngonumi nungarane hosonangan di surgoi
hosana na seperda berdisi sun. Suan maholong di roha di rumah Tuhan tai na rohang di gotilon jalan mabolos di nungarade hosonangan di surgoi unang anong nanggosana na seperjam berdisi molotai danangatang nasay marukil totong unang adong bunasauso trong mây tạng tatangakon ma pilihan na tapungon tuado pada debata martang yang mahita. Ale debata amanami na dibaragijang hodo hararoan ni saluhur sileho-leho na denggadot nasa ulibasa na maliutus. Hupasat hami ma siyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa hu parhasyak kami pilihanon. Patibulhon harajom mo di tonga-tonga di huriam do di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim. Asalam hutan hami godang nisi leho-lehon mitu hami. Asalam girgir hami mendok moliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasanani lehon mi tundiro di kamataku. Hosado
Ale amanami na dibuana gijang say pinarbadia maguarmu, say Roma harajamu, say saat malo menorham di ba nuato ngaon songon na dibuana gijang. Lehon matuhami sadaron hangluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni doga namar dosa tuhami. Unak kami togi untuk panguncunan, palua mahami sian pangago. Mahamudi bagasan dame, jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan tadi bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala dipasorhon ma damena tutodim. Amin. Horas, selamat hari Minggu. Tuhan mangaramoti dohot para buat tokamuna satu bagasan munabe di bagasan hai pason.